歡迎嚟到我哋嘅 Ro 媽媽 channel。我哋今日會讀咩書？呢本咩書啊？我哋今日咧會繼續咧讀呢本書，叫做 Birds, Gaps and Smells。咁好啦，我哋今日裏邊咧，其實咧就有一個好得意嘅題材，係乜嘢啊？Riley 知唔知道係乜嘢？唔知。我哋今日會講咧打思噎喎。你有冇試過打思噎啊？有。係點樣㗎？咁樣㗎。你再扮多次。你再扮多次。咁樣 ，OK。咁你會用啲咩方法咧，去令到自己唔打思噎？我會 tickle 媽咪。tickle 媽咪，不如我 tickle 你啦。仲有啲咩方法啊？除咗 tickle 媽咪，點樣啊 ？Hold your breath for 10 seconds。OK， 仲有咧？仲有咧 Drink water from the other side of the cup。得唔得？得㗎。OK， 咁不如我哋依家就睇呢本書啦喎，好唔好啊？好。Hello， 我哋今日咧就會繼續讀呢本《Birds, Gaps and Smells》by Anita Gannery。咁我哋今日就會讀最後一個 topic 啦。我哋揀咗就係 hiccups， 就係打思噎喎。咁呢度就話咯喎 ，How can you stop hiccups？ 佢話點樣先至可以咧停止打思噎咧？一個好特別嘅問題喎。呢個小朋友就問啦 ：Hi Doctor Sick Note，I've got hiccups。佢話我打思噎啊 ，Can I make them hiccups stop？ 佢話我咧打思噎啊，我點樣可以令到佢停止咧？咁 Doctor Sick Note 就話咯話 ，Hello Isaac，sometimes a fright helps。我有陣時咧，原來俾人嚇一嚇咧，都會停止到你打思噎嘅喎。Boo！Did that work? If not, try drinking water from the wrong side of a glass。佢話如果唔得嘅話咧，你可以試下咧，喺另外一邊杯嘅另外一邊度咧飲水啦。Or hold your breath and counting to 10， 或者咧忍住你道氣咧，跟住數10下。咁呢度咧就有個 diagram 啦，咁咧就 show 啦。你平時咧呢度咧就呢度就係氣管啦，氣道啦，呢個就係嗰個 lung 啦，就係個肺啦。呢個咧就係個橫膈膜 diagram 咯。咁佢就解釋啦，佢話 hiccups happen when your diaphragm suddenly pulls down really hard。咁啊 hiccups 咧就係咧，當你個橫膈膜咧突然間pulls down， 即係拉低咗，突然間好大力咁樣拉低咗喎 ，forcing you to suck in lots of air。咁當呢個橫膈膜拉低嘅時候咧，啲氣咧就會呢度咧吸，呢度就會吸好大量嘅氣啊。To stop all the air rushing into your lungs， 如果你想咧停止將呢啲咁多嘅空氣咧進入你嘅肺部嘅時候咧 ，a flap at the top of your windpipe snaps shut。咁咧呢度上邊咧就會有一個flap 啦，一個好似反咁樣啦，就會 shut 咗佢，即係停止呢個空氣咧進入你個肺嗰度 ，making a hiccup sound。咁所以咧就形成咗呢個打思噎啦。咁咧呢個 sick note 咧就講咯
A man called Charles Osborne had the longest attack of hiccups ever recorded。佢話咧，原來有一個人咧叫做 Charles Osborne 咧，就曾經有一個好長時間嘅打思噎喎，直情係有記錄以嚟最長咁滯喎。His hiccups last for 68 years。哇！佢個打思噎咧係維持咗68年啊！哇，犀利！哇！原來咧打思噎係咁嘅原因。咁咧，小朋友啊，如果下次你哋打思噎咧，咁你哋識做咯喎，應該知道點樣做咯喎，係咪啊？Riley知唔知道啊？知道。知道啊！咁好啦，小朋友，我哋咧我哋就完成咗呢本書啦。我哋 cover 咗3個 topic 嘅喎。Riley 講唔講到嗰3個 topic 係咩啊？睇到唔到 How can you stop hiccups? 嗯哼。仲有咧 Is it okay to pick a scab? 嗯哼。呢個 Why 冇啊，呢個冇啊，唔係呢個啊，仲有咧 Why do farts smell? Yeah，就係呢3個 topic 啦。咁我哋咧下次咧就會咧讀故事書咯喎。咁咧，喂，小朋友，我哋需要你大力支持啊！要做啲乜嘢？請大家 Like, subscribe, share. 多謝你哋，我哋下次見，拜拜。